Hallelujah. Bawipa nih sunparnak vialte co ko seh. Amen. Tuzan thawngṭha kan hrawm ṭi kan Johan dal 15 chung ta a si lai i a changchang tein rel ka duh caah ka rel hlan ah hla ka sak lai. Nan lungtling maw? Zungchin mangbawi lairelnak cu lei phan e, a ser cia minung lo in um kho lo e. Ngeihchun fapa ui lo in a kan tan e, cu biatak ah thlarau in e a kan hngalter. A vel in a kan pom ṭhan cang van bawi nih. Thiang thlarau ṭhuro nun men ni chung nun lairel cu ne nuhmei ngakṭah rethei pam chia hman kan i lawm. Thiang thlarau in kan um e maw van bawi nih. Thisen tlancia thlarau fa i nun ram ah lei le van nawl ngei e tawn hlei cung ṭhu nih an ka phuan khawh lo ve lawmhnak a kan pek chung nun ah e laireltu a um hnu ahcun vanram nun hluan ah e lawm lo khawh si lo. Thiang thlarau ṭhuro nun nen ni chung nun lairel cu ne numei ngakṭah rethei pam chia man kan i lawm. Thiang thlarau in kan um e maw van bawi nih. Hallelujah! Hallelujah! Lei nih thei thiam hlah e maw zeiti awk ṭha khuaruahhar hnemtu a si hngal sehlaw sakhi sinan te bang ai hlong len ve hnga. Mithiam sang chin na thu thlarau biathli kengtu kan phu lo laksawng e kan i lawm hringhran. Thiang thlarau ṭhuro nun nem ni chung nun lairel cu ne numei ngakṭah rethei pam chia hman kan i lawm. Thiang thlarau in kan um e maw van bawi nih. Thiang thlarau ṭhuro nun nem ni chung nun lairel cu ne numei ngakṭah rethei pam chia hman kan i lawm. Thiang thlarau in kan um e maw van bawi nih. Numei ngakṭah rethei pam chia hman kan i lawm. Thiang thlarau in kan um e maw van bawi nih. Thiang thlarau in kan um e maw van bawi nih. Hallelujah. Bawipa dawng an i sunparnak vialte cang ko seh. Caang khat in caang 17 tiang a si lai. Caang khat in caang 17 tiang a si lai. Tuchun ah khan mitsur kong kha tlawm tein ka vun chim i kannih hi Kawl rawl ah um kan si tikah mitsur khi Laitlang ka kai ruangah ka hmuh cu mitsur tlai khi mitsur a kung zong khi a hri kan ti lai cu ti kung si loin a hri si lai cu ti a ruang oh si si khi ka theih tukmi si ko na tin kha nanmah nih nan vun chim lai kha ka ngaih ca si. Ka vun chim dingmi kha nan lung chungah khan a um maw timi kha vun theih ka duh caah a si. Mitsur ruang hi ka hmu bal lo i Laitlang crusade kan tuah i Laitlang ka kai lawng lawng ka hmu bal cu Kawlrawn ah cun um lo cu. Cun Laitlang i kan ngeihmi pawl khi cu a khi tam hri khi saupi kan tuah hna cu ti. Sinain hika i Australia nan hika ram ta cu nan ram ta cu a si lo ti. Tawi tete an si ti. Zeikhom hmanhsehlaw siapa nih a chim lengmang bantukin nan ram hi cu thingkung thingkung zong nih ti te a ngei. Ti te khi i dannak khi a ngei. Caah zei si te cun chim ka vun duhmi cu mitsur ruang cu kan hmuh cio ko si lo maw? Mitsur ruang kan hmuh. Caah tuzan caan ah Jesuh nih tahchunhnak a chimmi Zei ka si tiah cun ka vun rel lai. Misur ruang taktak cu keimah hi ka si i dum ngeitu cu ka pa a si ti. Hallelujah. Nan mitthla ah khan misur ruang kha Jesuh ti khan rel loin tuzing kan chimmi bantukin si lo maw? Tahchunhnak si maw? Tahchunhnak. Tahchunhnak si. Jesuh nih misur ruang ka si ti. Keimah hi misur ruang taktak ka si ti. Jesuh nih zei ruang ah dah tahchunhnak hi a chim lengmang ti si ahcun thawngṭha a chim ah khin tahchunhnak hi a chim lengmang cu zei ruang ah ti si ahcun mipi a ngaitu kha a cheukhat cu fawi tein an tlaih khawh a biachimmi kha cheukhat cu chim lengmang zongah tahchunhnak in chim lengmang zongah an tlai kho lo. Mah ruang khan fiang dih hna seh ti kha a duh caah khan tahchunhnak a chimmi si maw? Cu bantukin tuzan caan ah Jesuh nih zei na si ti ahcun keimah cu misur ruang taktak cu ka si ti. Nan mitthlam ah khan vun suai ko law misur ruang cu Jesuh a si. Jesuh nih keimah cu misur ruang taktak ka si ti. Cun zei na si? Dum a ngeitu cu ka pa a si ti. Dum a ngeitu cu ka pa a si. Thei a tlai lomi ka ngei thei a tlai lomi ka hme vialte kha a tan dih hna i thei a tlaimi hme vialte kha an tlai chinchin nakhnga a thenh hna. An tlai chinchin nakhnga a thenh hna ti. Nannih cu kan chimmi hna bia thawngin nan thiang cang ti. Hallelujah. Kha dum ngeitu cu a pa si a thenh tuk ho na si hnga. A thenh tuk ho na si hnga. Thiang Thlarau si. Hallelujah. Thiang Thlarau si. Jesuh cu Jesuh cu mitsur ruangpi a si. A hme maw? Ngai cio maw? A hme a hme vialte a tlai lomi vialte cu a tan dih hna i ti a tlaimi hme kha a tlai chinchin khawh nakhnga a thenh hna ti. Nannih cu kan chimmi bia bantukin bia thawngin nan thiang cang. Keimah ah hin i pe u law kei zong nanmah he kaa peh ve lai. Mitsur nge nih amah tein thei a tlai kho lo i a ruangah aa peh lawngah a tlai khawh bantukin nannih zong keimah chung i nan um lo ahcun nan tlai kho ve lai lo ti kha a chimnak ah innchungkhar khat ahcun um maw innchungkhar pakhat ahcun um ko na tein i pehtlaih lo timi khi a um kho maw? A um kho maw? Innchungkhar pakhat ahcun um ṭhu dir ṭhu dir ṭi ei ṭi it ṭi i pehtlaih lo timi khi um kho maw? Um kho. Um kho maw? Um kho, um kho, um kho tuk ta. Tahchunhnak ah i chawn huaha loin maw i chawn hau loin zing thawkka zongah good morning zong ti loin mah tein mah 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 tein khan kan um i i chawn huaha loin kan um rawl kan ei kan duh duh in kan um si ahcun kan i chawnh huaha lo si cun kan i pehtlaihnak kha a hmaan ti lo. Si lo maw? Nikhat nihnih hrawng kan vun i kan vun i chawnh lo maw? A si ahcun kan i pehtlaihnak kha a hmaan a hmaan lo chinchin i kan duh ning le duh lo ning zong kha kan i thei ti lo. Si lo maw? Kan i pehtlaihnak a feknak ding ahcun kan i pehtlaihnak a thuk chinchinnak ding ahcun kan i chawnh hau. Hallelujah! Kan i chawnh hau. Tahchunhnak ah Sungsung hi Sungsung he kan i kawm i ka chawn keimah tahchunhnak ah kan i chawn huaha lo si ahcun hawikom ṭha zong kan si kho la lo si lo maw? Cun kan i chawn i tahchunhnak ah keimah lawnglawng nih ka chawn na Sungsung ka cucu ka cucu si ka cucu ka cucu si ti keimah lawnglawng ka chawn i amah caah caan ka pek lo ahcun kanmah pahnih karlak ah khan right fellowship timi kha a um kho lo. Si lo maw? I pehtlaihnak a hmaanmi kha um kho lo. Tahchunhnak ah Sungsung duhmi le a duh ning le a duh lo ning maw ka theih khawhnak dingah le keimah zong a ka theih fian khawhnak dingah cun kan i chawnh hau. Hallelujah. Amah caan zong amah caan zong ka pek hau, keimah caan zong a ka pek hau. Kan i chawnh hau. Kan i chawnh tam le kan um ṭi tam ah khin kan duh ning le duh lo ning zong kan i kan lung zong kan i pehtlaihnak zong a thuk chinchin. Cu bantukin cu bantukin Jesuh Khrih cu na chungah Thiang Thlarau in a um cang. Cu Thiang Thlarau um cang, i pehtlaih cangmi si ko nain na chawn bal lo, amah caah caan na pe bal lo, ka busy, ka busy na ti peng ahcun ka busy, ka busy na ti peng ahcun nan i pehtlaihnak kha a hmaan lai lo. A hmaan lai lo i a sau a sau caan a sau a sau tikah cun Zeitin a duhning zong kha na thei ti lai lo. Thiang Thlarau duhning zong na thei ti lai lo i nangmah zong na au len zongah khan dai tein um ko la. Dai tein um ko la. Si lo maw? Cucaah i pehtlaihnak a hmaan ding ahcun keimah nih sungsung ca zongah caan ka pek a hau i sungsung zong nih caan a ka pek hau. Hallelujah. Cu lawnglawng kanmah pahnih karlak ah khan kan i pehtlaihnak a hmaan lai i Cun kan duh ding le duh lo ding zong kha kan i thei chinchin lai. Si lo maw? Thuk chinchin in kan i thei chinchin lai. Cu bantukin Pathian he i pehtlaihnak, Thiang Thlarau he i pehtlaihnak, kan Bawipa Jesuh Khrih i pehtlaihnak a thuk chinchinnak ding ahcun Bawipa hi kan chawnh peng hau. Hallelujah! Thiang Thlarau kan ngeih cang caah kan kal pah zong ah kan chawn kho. Hallelujah! Motor na mawngh pah zong ah na chawn kho. Rian na ṭuan pah zong ah na chawn kho. Cun Na busy peng i rian ṭuan rian ṭuan ding tahchunhnak hi ka rian nan ṭuan tuk i rian nan ṭuan ding in ka ba tuk tiin si lo maw? Bawipa caah caan na pek ti lo si ahcun a aw na thei ti lai lo. A aw na thei ti lai lo. A aw na theih lo ahcun na tlau thluahmah la. Na hul thluahmah la. Cucaah thuk chinchin in Bawipa bia, Bawipa he i pehtlaihnak a thlum a alnak kan theih khawhnak ding ahcun thuk chinchin in kan i pehtlaih hau. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah zei si te cun kha misur ruang cu misur ruang cu a hme a hme he an i pehtlaih lawnglawng ah khan maw Misur ruang, misur ruang le a hme an i pehtlaih lawnglawng thei a tai kho. Tahchunhnak ah, khi hi example maw, hi a hme, hi a hme selaw misur ruang si a hme. Tahchunhnak ah, hi aa pehtlaih lo i a hme kha a tla, a tla ruangah khan lei ah khan a tla selaw maw, a tla ruangah khan mangkalawng he kan ti kho maw? Ti lo, mangkalawng he a si hlei lo selaw maw? Misur hme cu a si ṭhiamṭhiam. Kan theithiam te. Misur hme cu a si ṭhiamṭhiam. Asinain aa pehtlaih lo. An i pehtlaih lo. Misur ruangpi an i pehtlaih lo tikah cun zeitik hmanh ah a the tai bal la lo. A the tai kho la lo. Cucaah nihin ni caan ah zei a si tiah cun Jesuh he i pehtlaih lo i i pehtlaih lo zong in rian ṭuan khawh si aw. Khrihfabu ca zong ah rian ṭuan khawh si aw. Khrih he i pehtlaih lo, i pehtlaih ṭung lo i na chungah cun Khrih thlarau cu a nung ko. Asinain i peh i pehtlaih ṭung lo i he ti rian ṭuan khawh si. Minung hmuhmuh nih ahcun Bawipa rian ka ṭuan ti khi si. Asinain maw zeiti Bawipa Jesuh nih zeiti keimah he nan i pehtlaih lo ahcun thei nan tlai kho la lo ti. Amah he i pehtlaih ṭung lo i amah na chawnh lo i an chawnh ve lo i amah he i i pehtlaih ṭung lo i rian na ṭuanmi cu zeihmanh santlai lo tinak si. Zeihmanh santlai lo tinak si. Cucaah Jesuh Khrih i pehtlaih i pehtlaih bu tein maw amah duhning tein kanmah nih rian tampi kan ṭuan ba ngai in rian kan ṭuannak nakin Bawipa nih fil tuah a kan timi te kan tuah kha ko Bawipa nih a lungtling deuh cu. Hallelujah. Saul kha kan thei ko lo maw ti? Ral a doh a ba tuk, teima ngai in ral a doh ko na tein, ral a doh ko na tein Amalek ral cu a tei dih ko. A si ko na tein Bawipa nih, Bawipa bia kha a ngai lo cu. A tei dih ko na tein an siangpahrang le kha cawtum le maw meheh pawl kha amah caah a lakmi si lo, amah caah a lakmi si lo, thawinak khang thawinak caah a lakmi si. Asinain Bawipa lungtling maw? Minung lei ruah ding ahcun kan siangpahrang cu a thiam bak, a fim bak. Mah bantuk khang thawinak caah mah bantuk a tlunmi a lakmi cu a fim bak kan ti ko lai lo maw? Si e, minung ruah ning ah minung nih cun kan fak bak ko la. Na thiam bak siangpahrang kan ti ko lai. Asinain Bawipa nih Bawipa nih cun rian tampi ba ngai kan ṭuannak nakin a nawl ngeih duh deuh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah Jesuh nih zeiti keimah he nan i pehtlaih lo ahcun nan thei nan tlai kho la lo ti. Zumtu kan si ahhin kan tlai mi nih an kan mi kan tlai tlai thei tlai kan ngei lo ahcun mi nih ei awk an ngei lo. Cucaah kan tlai ning cu aa khat la lo. Mitsur zong khi a cheu ah tampi na tlai, a cheu ah tlawmte na tlai si lo maw? Asinain a tlai lo nak in cun tlai kha ṭha deuh. Hallelujah. Cucaah a si khawh tawk te a tlaimi kha a ṭha. Hallelujah. Cucaah nihin ni caan ah Pathian nih hin zumtu kan si lawng si loin kanmah si khawh tawk tein thei kan tlai ding khi a duh ve. Zei ruangah? Zei ruangah ti si cun thei kan tlai lawng lawng ah khan dakaw mi nih aw mi nih hi cu Pathian fa a si ti kha an kan hmuh la cu. Thei kan tlai lo ruangah dakaw an kan hmu kho lo cu. Kha a khuami cu ka chim lai lo. Anmah zong ka theihmi a si. Zei a si ti ahcun an nu kha thla cam tuk zingchiar thla cam zingchiar thla cam thla cam tiin inn a phan cu kring kreng kring kreng kring kreng ti bak hin sandah piah lengmang. A ruang cu a va le a fale kha tho hna seh ti duh. Voikhat cu crusade um ti si. Crusade um i thlacam tu kha a sawm hna. Thlacam tu kha a sawm i an nu cu a dir. A dir tikah cun aw zaangfah tein ka va le maw ka fale hrin ṭhan lo hrin ṭhan khawhnak thla vun kan campiak u ti a ṭin piak. A vun ṭhu. Pastor pa kha vun dir hnik thlacam thlacam ding khan a vun dir tik kha ai zaangfah tein ti innchungkhar pa nih khan pa nih cun zaangfah tein zaangfah tein siapa siapa thlacam ka vun ṭin piak ve ta la ti zaangfah tein zaangfah tein hrin ṭhan ding cun thla vun kan cam piak hna. Kan nu pakhat hrin ṭhan man hi kan i za tuk ti kha kha kan theitlai an hmuh lo ruangah dah kaw theitlai cu mitsur zong cu tampi a tlaimi zong um, tlawmte a tlaimi zong um. Asinain a tlai lo nain cun a tlai tikah kan ei si lo maw? Cu bantukin zumtu zong kan i khat cio lo. Kan tlai khawh ning zong kan i khat cio lo. Asinain tlai ding hi Bawipa nih a kan duhpiak. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Cu lawng lawng ah mi nih na tlai na tlai an hmuh lawng lawng ah an ei khawh lai. Na tlai lo ahcun ka tlai lo ahcun an ei ding a um lo. Cucaah zei si ti cun kan tlai khawhnak ding ahcun mitsur ruang cu a nge he an i pehtlaih lawng lawng ah a tlai khawh bantukin nang le kei zong Jesuh kan chungah a um ti lawng si loin amah chung zongah kan um i kan i pehtlaihnak a hmaan lawng lawng ah thei kan tlai khawh lai. Hallelujah, hallelujah. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Ka vun rel rih lai. Mitsur ruang cu keimah hi ka si i a hme cu nanmah hi nan si. Eh, chikkhat te ka kal hlan ah tahchunhnak ah Laitlang kan um lio ah Laitlang kan ummi kan si ko lo ti. Kei ka um lo, ka um lo natein maw Laitlang kan um lio ah khan mitsur kan tuah tawn. Mitsur kan tuah tikah a zik kan ti maw? A zik. Ha? A dong? A zik si ko ti. Oh. Kha si ko cu. Si ko cu kha. A zik kha a ngeitu nih kan ceh lengmang si lo maw? Zei ruang ti si cun thei kha tampi tlai seh a si maw? Ṭha seh ti ruang khan kan ceh si lo maw? Cu bantukin kha a biapi cemmi cu na tlin lo ka tlin lo hi Bawipa nih a kan theih. Nangmah le keimah nih kan kanmah le kanmah hmanh kan i theih hlan ah khin Bawipa nih a kan theih deuh. Cucaah Bawipa nih keimah he i pehtlaih u a kan ti. Jesuh nih kei amah he kan i pehtlaih a si ahcun kan tei khawh lomi kan minung hlun kan tei khawh lomi zong kha Thiang Thlarau nih a kan cehpiak lai. Hallelujah! A kan thenhpiak peng lai. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah a biapi cemmi cu Khrih he i pehtlaih kha si ko. Khrih he i pehtlaih kha si ko. Ka van rel lai. Panganak phan cang. Mitsur ruang cu keimah hi ka si i a hme cu nanmah hi nan si. Ahohmanh ka cungah ka chungah a um i kei zong a chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi cu a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo ti. Hallelujah! Bawipa loin cun zeihmanh tuah khomi kan ngei lo. Bawipa loin cun zeihmanh tuah khomi kan ngei lo. Ka chungah a ummi cu mitsur he cal bantukin lengah hlonh an si ko. Ka chungah a um lomi cu mitsur he car bantukin lengah hlonh an si ko. Hika hmun te zei a si ti cun Khrih he i pehtlaih ṭung loin rian ṭuan khawh si maw? Si tuk ee, si tuk ee. A si tuk hmete hmete si lo maw? Rian ṭuan khawh hi a si tuk. lo, maw Bawipa i pehtlaih lo, Bible zong rel lo, busy ngai rian ṭuan khawh a si. Na busy i rian na ṭuan tuk mi kha Jesuh he nan i pehtlaih lo, hrin ṭha lo tinak si lo mu. Jesuh he nan i pehtlaih lo, amah na chawn lo, amah nih an chawn lo i nangmah nih teima ngai in rian na ṭuanmi kha mu zei na si? Kha misur nge misur ruang he aa pehtlaih lomi cu kan thet i kan khangh si lo maw? Cu bantukin Jesuh Khrih he pehtlaih lo i rian kan ṭuanmi cu zeihmanh santlai lo khangh ding lawng te si. Hallelujah. Thiang Thlarau nih kan pekter ko seh. Amen. Cun zei si ti si cun ka vun peh rih lai. Cu bantuk hme cu an pumh hna i mei ah an paih hna i cuka ah cun an khangh dih. Ka chung i nan um i ka bia kha nan chungah a hmun ahcun a ti kha. Ka chungah nan um i ka bia kha nan chungah a hmun ahcun a hmun ahcun nan duhmi paoh kha nan ka hal lai i nan hmuh ko lai ti. Hallelujah. Kan herhmi lawng kan si lo, kan duhmi zong Bawipa nih pek a kan timh cu. Cu kan duhmi zong kan kan hmuh khawhnak dingah cun a bia kha a hmun a hau. Hallelujah. Kan chungah amah amah bia kha zei si ti cun kha ka, ka bia kha nan chungah a hmun ahcun nan duhmi paoh kha nan hal lai i nan hmu ko lai ti. Zei ruangah dah kan halmi hmanh kan ngah lo? Thla ka cam lengmang ko nain zeihmanh santlai lo kan ti tawnmi khi. Zei ruangah dah ti si cun mu? Zei ruangah dah ti si cun a bia kha na nun ah a hmun lo caah a si. Kha teti ka khan la a mak tuk. Kha tuzing zong ah teti tampi ka khan cang. A mak tuk. Mah bantuk teti khan kha thawngṭha chim an ka fial caan ah khin ka chim ko nain tuzing ban eh, tuchun bantuk in teti khan kha khan bal lo. A mak tuk. Bawipa nih ka nun ah khuaruahhar rian a ṭuan duhmi kha a ka hmuhtermi kha khi hnupi ah ka ruah nain a ka kalter chin lengmang. Hallelujah. Zei ka si ti si cun Bawipa sinah thil harmi ka ngei. Thla ka cam, thla ka cam sinain ka hmuh lomi tampi um. Asinain 2016 Bawipa nawl ngeih timi ka vun pemh. A ka pamter hmasatnak cu zei ka si ti ahcun sual ngaihchihnak a ka ngeihter. Mi sual hmuhnak kha mi sual tahchunhnak ah ai minung hi maw kan mak tuk cu khuaruahhar kan si cu ai eh kei cu kan kei cu ka tling lo tuk ka santlai lo tuk le kan vun kan vun ti ai a si tak na santlai lo ka ti cu nang dah zei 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 na si hlei ka ti ṭhan si lo maw? Oh, mah bantuk lungthin ngeimi kan si cu. Oh, minung hi kha zei si te cun hi ka hin Bawipa nih Bawipa nih nawlngeih nun a ka cawnpiak i a ka nawlngeih lam ah a ka hruai ahcun a ka hruai ka in zei si te cun keimah le keimah hi ka tlinlonak lawngte kha a ka theihter chin lengmang. Ka tlinlonak te kha lawngte kha a ka theihter chin lengmang i cucun aw ka ngaihthiam khawh lomi vialte kha a lulun ngaihthiamnak a ra colh. Hallelujah. Bawipa ka sualnak ma cu tluk tammi ka sualnak man na ka ngaihthiam i zei ruangah dah ka hawi cung i ka lungfahnak ka ngaihthiam khawh lo. Jesuh min in ka ngaihthiam, Jesuh min in ka ngaihthiam, ka ngaihthiam ka ti thluahmah. Hallelujah. Cu nun cu a ra kha a ṭha tuk. Cun zei si hi ka hmun ah zei vun vun pe than ka duh ti si ahcun cu nawlngeihnak ka vun pek tikah cun rawl ul in ka cam lengmang nak nakin a nawl ka ngeih tikah khan ka nawl a ka ngeih ve. Hallelujah. Bawipa ma cucu ka duh e, ma cucu ka ti ka vun cam bak direct direct bak in a ka pek. Khuaruahhar bak si. Kan rat hlan zong khi khuaruahhar bak si. Oh Bawipa ṭhat tuk ning hi. Oh Bawipa ma cucu ma cucu tha man hi ka cam man lo, ka lung chungah khin ka vun duhmi man khi Bawipa nih a ka pek colh. Khuaruahhar si. Cucaah ti fak tuk in au lengmang au lengmang zong cu a ṭha lo tinak si lo, a ṭha tuk ko natein, ṭha tuk ko natein Bawipa bia kha na nun ah a hmun i Bawipa nawl ni kan kal ahcun mu na kha na cam hman hlan ah na vun herhmi cu theih cu. Hallelujah. Amen. A ṭha tuk kha ka vun pe lai. Nannih nih thei tampi nan kai thawng in ka Pa sunparnak kha nan langhter i cuticun ka ka zultu i nan i can ning cu a si. Ka pa nih a ka dawt bantuk tein kei zong nih kan dawt ve hna. Kan dawtnak hna cungah hin um ko u. Ka pa nawlbia kha ka ngeih i a dawtnak chungah ka um bantukin a ti. Kha. Kan nun ah a bia a hmunnak ding cu a nawl ngeih si ko. Hallelujah. Jesuh nih zei ti? Ka pa kha ka dawt a ti. A dawt ruangah khan a nawl a ngai. Bawipa kan dawt tuk ee, Bawipa kan dawt tuk kan ti ko nain a nawl kan ngeih lo ahcun lih kan chim cang. Lih chim si. Zeihmanh santlai lo. Cucaah Bawipa kan dawt kan ti ahcun a nawl kan ngeih ding si. Hallelujah. Amen. Amen. Ka dik deng cang ko. Nan kan ba pah te? Eh, ba lo te. Oh, cun zei si ti cu hika hmun ah kha thei nan tlainak thawngin pa sunparnak nan langhter ti. Misur ta cun ah misur misur dum kan tuah i misur a nge misur ruang le a nge le a hnah tampi in dawh tein an um ruang khan rianṭuantu kha kan fak bal lo cu si lo maw? Ah, na misur ruang cu a va ngan khawh ning na misur a nge le a hna cu an ni dawh khawh ning kan ti bal lo. A tlai a tam paoh ah khan rianṭuantu an a ngeitu nih sunparnak a co. Hallelujah. Si lo maw? Cu bantukin nang le kei zong Jesuh Khrih nun kan ngei i lenglei i dawh ngang ṭung i thei kan tlai lo si ahcun ei ding kan nun ah khan Bawipa nih kan nun hmang in mi nih Bawipa an hmu kho lai lo. Cucaah lenglei zong i dawh ko sih, hallelujah. Chunglei zong i dawh ko sih, hallelujah. Oh, Jesuh Khrih he kan i pehtlaih i kan thei a tlai lawnglawng mi nih Pathian kha an thangṭhat lai ti. Oh, cucaah Jesuh nih zeiti ka pa hi ka dawt tuk a ti. Ka pa ka dawt i a nawl ka ngaih bantukin a ti. A nawl ka ngaih bantukin a ti. Kha nannih zong ka pa nawl kha ka ngaih i a dawtnak chungah ka um bantuk te hin ka nawlbia nan ngeih ahcun ka dawtnak hna na ka dawt hna nak chungah hin nan um ve lai ti. Hallelujah. Hallelujah. Kha innchungkhar ah maw, innchungkhar zongah kan i dawtnak le kan lung kan i hmuh khawhnak dingah cun kan i pehtlaih, thuk chin kan i pehtlaih hau si lo maw? Aw, thuk chin kan i pehtlaih hna cu kan i chawnh hau. Thil kan tuah lai zongah ma cucu tuah sehlaw ṭha hnga maw, ma cucu tuah sehlaw ṭha hnga maw ti bantukin kan i hal le kan i chim tikah khin innchungkhar fellowship zong kha a ṭha chin lengmang. Cu bantukin Bawipa sinah kan tuah dingmi zong seh, kan tinhmi zong seh, kan hal i kan hal lawng si loin kha David nih zei ruangah dah ral a tei peng ti si ahcun, zei ruangah David nih ral teinak a hmuh ti si ahcun, Bawipa kha a hal lawng si lo. Bawipa tin ral ka tei, ral ka do lai maw tin a hal lawng si lo. Ral ka do lai maw tin a kal colh lo. Bawipa aw kha ngaih peng. Hallelujah. Bawipa nih dah a ti cun a kal ko. Hallelujah. Mah ruangah teinak a hmuhnak a si. Nang le kei nih cun kan chambau tawnmi cu Bawipa sin tha kan cam, kan tla kan cam, kan cam nain Bawipa nih zeidah kan nun ah tinhpiak kan ngeihmi timi ah kan thei ti lo, kan hngak ti lo. Si lo maw? Cucaah Bawipa sinah kan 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 au lawng si loin Bawipa nih zeidah tuahter a kan duh timi zong kha kan ngaih lai timi zong kha thazaang vun in pek ka duh hna. Ka vun rel thluahmah lai. Ka lunglawmhnak kha nan chungah a um i nan i lawmhnak cu a tlin nakhnga hi bia cu kan chim hna. Kei ka nawlbia cu hihi a si: Keimah nih kan dawt hna bantuk tein hin pakhat le pakhat i daw u ti. Hallelujah! Hallelujah! Pakhat le pakhat i dawt hi i dawt khomi kan si maw? Kan si maw? Kan i daw kho lo. Kanmah le kanmah hmanh pei kan i daw kho lo cu minung hi. Asinain kha mitsur ruang a nge, a hnah, a rah kha mitsur ruang cu kan nih Laitlang lei cu aa kokot cu ti aa kokot si lo maw? An i that a caan ah a cheu nih khi ka thlanglei ummi nih khi ka chaklei kha a that si lo maw? Khi ka chaklei nih ti ti bak in an i that ti an miah ko. Asinain a kungpi he a ruangpi he an i pehtlaih tikah cun zeitluk in an i that zongah anmah tawk tein an tlai ko. Hallelujah! Vawlei cung ah minung hi kan i khat cio lo. Kan ruah ning zong aa khat lo. Fellowship ṭha ngei ding ah hin mu i tim len hmanh usih law fellowship ngei kho kan si lo minung hi. Kanmah nih kanmah hman pei mah pakhat lawng hman pei fellowship kan i ngei kho lo cu. Si lo maw? Mah cucu ka tuah lai ka tuah ṭhan lai lo. Hi bantuk kan si si lo maw? Kanmah pakhat hman fellowship a ngei kho lomi nih cun midang he fellowship taktak ngei kan ngei kho lai timi khi cu a si kho lo. Asinain kha mitsur kha na mitthlam ah vun suai law mitsur ruangpi kha um i ah mitsur ruangpi um i a hnge vialte cu an i hika Australia na mitsur bantuk kha cu si deuh lo maw? Fiang tein ka hmu lo i hlat nawn in ka hmu a me te si. Kanmah Laitlang ta bantuk kha vun na mitthlam ah vun suai law an i ngerh ko, an i ngerh ko, an i ngerh ko. Khi thlanglei a lai zong siseh an i ngerh len ko na tein mitsur ruang he an i pehtlaih chung cu an tlai ko. Hallelujah. Anmah si khawh tawk tein an tlai. Cu bantukin nangmah le keimah zong hi ka hmun ah innchungkhar kip a dang innchungkhar dangdang in a rami kan si. Salamo. Khua dangdang i a rami kan si. Fellowship kho kan si lo. Asinain hi kan Khrihfabu zong fellowship lungrual te kan kal khawh i thei kan tlai khawhnak ding ahcun kan ruangpi a simi Jesuh Khrih he i pehtlaih peng usih. Hallelujah! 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 Cucaah ruangpi Jesuh he kan i pehtlaih peng a si ahcun kan tlai ko lai. Hallelujah! Kanmah si khawh tawk tein kan tlai lai. A cheukhat cu Laitlang le bang ahcun a cheukhat cu pumh zong i pum bal lo. Asinain Christmas caan le tho tho caan ahcun vok thah maw vok thahnak lei i ṭhahnem ngaimi kan um si lo maw? Oh, cun kan i kan kan tlinnak le tlin lonak kha aa khat lo. Bawipa nih rian a kan pekmi kha aa khat cio lo. Asinain ah mah cucu a a hme tuk ti lo. Bawipa rian an a hme um lo. Speaker le Khrihfa upa si ruang le pastor le missionary si ruang rian a hme timi um lo Bawipa rian ṭuannak ah. Bawipa rian ṭuannak ah a hme timi um lo. Bawipa nih tuah seh an duhmi kha na tuah ahcun Bawipa rian ṭuantu ca i bu na hnawh zong kha hallelujah Bawipa rian si ṭhiamṭhiam hallelujah. Bawipa caah a rian a hme le a ngan timi um lo. Kei zong Bawipa rian ka ṭuan hlan ah ka ṭuan hlan ah ti cu mati ka chuah hlan ah hin ka ngakchia deuh lio i khin thawngṭha chimtu an rat ah khin an thil ka suk piak hna, an ke an ka ṭaih piak hna, kaa nuam kho tuk. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mah zong kha hla ka sak i hla ka sakmi le mah ka nawhmi ka hnawhmi kha mah but hnawh kha a hme hlei lo, a niam hlei lo. Bawipa nih a ka fialmi ka tuahmi kha aa khat dih. Hallelujah! Cucaah Bawipa nih na nun ah rian an ṭuantermi kha ṭuan ko. Ṭuan ko. Hallelujah! Ah, kei cu ka rian hi a niam deuh. Ka rian hi a niam deuh. Cleaning pei si cu ka rian niam deuh ti hlah. Bawipa nih an fialmi tu kha tuah ko. Hallelujah! An tuahmi kha an fialmi kha tuah ko. Aa khat dih, aa khat dih. Bawipa nih TV tu dingah sorry. Sorry mu, ka ngaithiam mu. TV tu dingah, setting tu dingah, music tum tu dingah Bawipa nih an thim si ahcun tum ko na lungthin dihlak in. Na ruahnak dihlak in ṭuan ko. Hallelujah. Na thazaang dihlak in ṭuan ko. Aa khat dih Bawipa rian han aa khat dih. Bawipa nih a kan fialmi tu pumpak nunnak i a kan fialmi tu kha a kan i khat lo i a kan fial in kan ṭuan ding kha Bawipa aa lawm deuhmi si. Hallelujah. Hallelujah. Amen. A ṭha tuk hringhran, a ṭha tuk hringhran. Kha ka vun rel. Ka vun rel rih lai, ka lai, ka dih diam cang. Mi nih a hawile caah a dawt dawtnak nganpi a ngeih khawhmi cu an ca i nunnak pek hi si. Kan fialmi hna nan tuah ahcun nannih cu ka hawile nan si. Nannih cu sinum kan ti ti hna lo. Zeicahtiah sinum nih cun a bawipa tuah a bawipa tuahmi kha a hngal lo. Sihmanhsehlaw ka Pa sin i ka theihmi vialte kha kan chimh dih hna caah ka hawile ti tu ah kan ti cang hna. Nannih nih cun nan ka chim lo, keimah nih kan chim hna i a hmun ding thei kha tampi in va tlai tuah u tiah kan fial hna ti. Hallelujah! Kannih nih kan chim lo, amah nih a kan chim. Hallelujah! A ṭha tuk. Cucaah ka min in nan halmi paoh cu ka Pa nih an pek hna lai. Cucaah nawl kan pekmi hna cu hihi a si, pakhat le pakhat i daw u, a ti. A mak tuk. Kha. Pakhat le pakhat i daw u ti, pakhat le pakhat i daw kho. Kan i daw kho lo. I daw kha kan a kan fial, a kan fial. Cucaah hika hmun ah kan i dawt khonak nak ding ah le khat le khat kan tinnak le tinlonak kan i theihthiam khawhnak ding ah cun kan hrampi a simi Jesuh Khrih kha si. Hallelujah! Jesuh Khrih kha si. Jesuh Khrih kha kan hrampi, kan innchungkhar, na pumpak, na Khrihfa kan Khrihfabu maw, na Khrihfabu ah a hrampi ah Khrih kha a lu ah kan chia i a hrampi ah kan chia si ahcun lungrual tein kan kalṭi kho ko lai. Hallelujah! Kanmah tawk tein thei kan tai cuahmah ko lai. Hallelujah! Cucaah tuzan caan ah Bawipa nih a fa kan si lawng si loin theitlai theitlai tampi tlaiter a kan duh. Hallelujah! Hallelujah! Oh, theitlai tampi tlaiter a kan duh. Ngakchia kan si ti zongah khan kan nih cu zei nan tuah to khomi kan ngei lo ti ding si lo so maw Bawipa nih kanmah si khawh tawk tein ngakchia zong Khrihfa upa zong nupa zong mino vialte zong kan dihlak in Bawipa nih a sunparnak ding caah a sunparnak langhter ding caah thei tlaiter kan duh. Cu thei kan tlai khawhnak ding ahcun aw kan hrampi a simi kan hrampi a simi kan nunnak a simi kan luatnak a simi a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih he i pehtlaih hi si ko. Hallelujah. Cu i pehtlaih cu zei a si? Amah hi chawn. Hallelujah. Cathiang a kan pekmi zei dah ti Jesuh nih ka pa sin i ka theihmi vialte kan chim dih cang ti. Ha. Thuhmi zeihmanh um ti lo. A hlan i a rak cangmi vialte, a tui um cuahmahmi vialte, a um cuahmahmi le hmailei i a ra lai dingmi vialte zong hi ka hmun ah thuhmi um lo Bawipa Jesuh nih kan chim dih cang hna ti. Hallelujah. A kan chim dih cang, kan chim dih cang. Cucaah nannih cu ti kha nannih cu zeiti ral kan ka ral kan ti ti lo, ka hawi kan ti cang a ti. A hawi Jesuh Khrih a hawi kan si caah Jesuh Khrih hawi kan si cang caah Jesuh Khrih nih kha a luan ciami a tu um cuahmahmi hmailei ca nih a um ding a um rih lai a um lai dingmi vialte zong hi bia nih Bible nih a kan chimh dih cang. Cucaah cu bia vialte kan theih khawhnak dingah cun Bible rel usih. Hallelujah! Hallelujah! Amen, amen, amen. A ṭha tuk hringhran. Catusan caan ah lungrual tein kan kal khawhnak dingah le kan nun ah thei kan tlai khawhnak dingah le kan innchungkhar ah siseh, kan Khrihfabu ah siseh, lungrual tein le khat le khat i daw tein kan kal khawhnak dingah cun kan hrampi simi Jesuh Khrih he i pehtlaih khi si. Jesuh Khrih i pehtlaih si. I pehtlaih ti cu chawnh si, si lo maw? Amah nih a kan chawnhnak ding caan zong pek hau. Hallelujah. Hallelujah. Sai nan ka piah thluahmah ko. Ka theihthiam ko aw. Ka theihthiam ko aw. Nan ti caah hin cun khi ka ai na khi zong a herh ti lo. Nan ka bia cu amah ko. Ka lawm tuk, ka lawm tuk. Bawipa ṭha tuk tuzan caan ah Bawipa zaangfahnak thawngin Bawipa hmai ah le nan hmai ah ka dir kho. Ka lawm. Bawipa nih sunparnak vialte co ko seh. Bawipa nih thawngṭha kan chimmi kan dihlak caah a thar in chuak kan piak piak ko seh. Amen. Ka lawm.